Happy birthday, Noy. Amping mo diha. Naot. Mayroong inyong paglawas. Uban pa sa imong mga anak. Happy birthday, more birthdays to come. God bless you always. Samping permission mong trabaho diya. See you soon. Birthday, Uncle Novi. Keep safe. Always, we love you. Happy birthday, Uncle Novi. Keep safe always. Love you. Hi, Kinoe. Happy birthday. I hope you feel during your special day. Here's to another year of your happiness. Kita-kits soon. Amping kanunay. Bye-bye. It's your day, so fly so high. Happy birthday to you. Hello, Noy. Happy birthday. Hinaot po ang tanga at agan pakagtaas nga kinabuhi o magparadayon sa imong pagpanarbaho. Salamat kaayo, Noy. Noy, happy birthday. More birthdays to come. Good health. Kauban sa imong mga pamilya. Salamat sa mga blessing nga imong gipaambit kanamo. O usbon ko, happy birthday. More. Happy birthday, Noy. Wishing you all the best in life and good health and long life are my prayers for you. God bless you always. Again, happy birthday. Happy birthday! Salamat po ang mga paghinaot, mga wishes sa imong birthday for tomorrow, nga unta, tagaan ka pa o taas nga kinabuhi, nga makaselebrate pa ka og daghang birthday, kauban sa imong pamilya, sa Mimi, sa imong mga anak, good health, o punta sa kanuna, ikaw mag-protect, ang Ginoo mag-protect sa imo, sabi na sa inyohang trabaho, kalipay, peace of mind, o sa kanunay, ang Ginoo ta mag-auban sa inyohang, sabi na sa imong pamilya. Once again, Noy, happy birthday and good health always. Happy birthday! Happy birthday, Kuya Noe! God bless always! Good health! Happy birthday, Batibs! Akong bugtong higala. Tagaan ka pa o taas pang mga katuigan, labi na kuyog imong mga pamilya. Amping, Batibs! Hi Bat, happy birthday. Ay sa tuang duha day. Unta tagaan tagmayon panglawas ug taas na kinabuhi. Og amping permis sa trabaho. Unta tagaan tag 105 years old. Mo lang. Enjoy your birthday. Bat, happy birthday. Inaot ko nga tagaan pa ka sa Ginoo. Taas kinabuhi og daghang birthday nga imo pang mabuhat. Akong hinaot na dili nimo walaon nimo kamayong tao, kamayong amahan ug kamayong bana. God bless us all. Happy birthday, Batibot. Oy, happy birthday day, Batibot. Untay tagaan pagag mayong panglawas o kadaghan pang katuigan. Og enjoy sa imong birthday, Bat. Happy birthday day sa kuang pinakagwapo na amigo o pinakabuutan. Happy birthday, paring Bat. Mayon tao, tagaan pa kag daghan pang birthday o maayong panglawas sa perminti. Amping na perminti, pre. Happy birthday, God bless.
sa mga iya. Nakita ninyo na bullying online. Online. Tingnan ko bro. Sabi siya tingnan ko yan bro. Hello. Good morning in Japan. Kumusta? Bago lang ko na humanap trabaho. Haggard na ang naong. Anyways, I just want to wish you, Noy, a happy birthday. Unsay handa karon. Hopefully you have a good day and enjoying the celebration with the family in Japan. Say hi to everyone. Talk to you later. See ya. Bye.